Nangarhordagi kuchli yomg'ir va bo'rondan yaralangan yuzlab odam mahalliy kasalxonada yotqizildi. Hodisada 45 kishi halok bo'lgan. Qurbonlar va yaradorlar orasida ayollar va bolalar ham bor. Jabrdiydalar soni ortishi mumkinligi aytilmoqda. Nangarhor kasalxonasida Surxrud tumanidagi suv toshqinidan 29 nafar shahid va 230 ga yaqin yaradorni qabul qildik va raqamlar bundan ham ko'payishi mumkin. Mahalliy aholi qonga muhtoj odamlarga yordam berishga shoshilishgan. Surxrud tumanida uyning tomi qulashi oqibatida bir oilaning yetti a'zosi halok bo'lgan. Kecha tufon yomg'ir bilan birga bo'ldi. Bo'ron yomg'irdan keyin sodir bo'ldi. Bu uy odamlarning ustiga qulab tushdi. Bu yerda 15 kishi yashardi. Ulardan yetti nafari halok bo'ldi. Jalolobod shahri va ushbu viloyatning yana bir qancha tumanlarida kuchli yomg'ir, bo'ron va suv toshqini insoniy talafotlar yonida uylar va ziroatiy yerlarni ham vayron etgan. Hodisadan vafot etganlarning dafn marosimi bo'lib o'tmoqda.